Ngifuna ukusho lokho bazalwane. And I pray to God Futhi ngiyakhuleka ukuthi kuNkulunkulu ingathi angasiphi indlela so that the Lord may show us a way yokuthi asikhuze kulo moya wokungala. To reprimand us from the spirit of giving up. Ngoba ngelinye ilanga uzongala uNkulunkulu athathe umoya wakho. Because one day you give up and the Lord will take away your soul. Re tlhola re le bolela gore bophelo ke ntwa. We always tell you that life is a battle. Haleluya. Amen. Impilo ayisi kuwe igqoke smart. Life doesn't come to you dressed nicely. Impilo iza kuwe ifuna ukuqumba phansi. Life will come to you wanting to take you That down. is why the Spirit of God is helping us Yingakho uMoya oNgcwele usiza ukuthi sikwazi ukubona ingozi, so that we can see danger from afar. sibone nokufanele sikwenze. So that we can also see what we are meant to do. Sibuye emvuselelweni. We're supposed to be back last night, We're coming back from a revival, bekumele sibuye kizolo. But masesiphuma, But as we were coming out, I sadecide, we decided no, we sleep over. Ukuthi cha sizolala khona, We sleep over, ukuthi sizolala khona, then we'll go home tomorrow. Ukuthi sizobuya kusasa. Siyafika nje. We just arrived. Simane satalo ni-right wathi yagibele emotweni sa. We just greeted in our homes and just came to church. Uthi itswayi alikho sisixoxe emotweni ihamba. We talk about salt not being present in But the the good car. thing is, Kodwa into enhle yilokhu la ngasehokayi la labo kufuneka sindlule khona, that just around Okai where we were supposed to pass, sithole i-BM ilele ngomhlubulo. We found a BMW turned upside down. Amen. Izolo uma ngilanda iy'piki eSiyabuswa ngikutshelile, Yesterday, when I was fetching speakers from Siabusa, a new i-Hilux iHilux entsha, entsha, a new one, thani new, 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 entsha ntsha, ilele ngomhlubulo. It had turned upside down. Lama-50 legend, All the 50 legends. Abantu banale festive excitement, Abantu banokujabula but kula drive the way they want. Bahlela ngendlela abafuna But the ngayo. Spirit of God helped us last night. Kodwa uMoya oNgcwele wasiza He kizolo. said, "No, we'll go tomorrow." Sathi cha sizobuya kusasa. And here we are safe. Namhlanje sikhona siphephile. And thank you for prayers as well. Siyabonga nemithandazo. Everything went well. Konke kuhambe kahle. And may the Lord bless you. Sengathi inkosi Read inganibusisa. with me from the book of Second Chronicles. Asifundeni encwadini yaba Chronicles And we read from chapter 7 ukusukela kusahluko se7 and then we read from the first verse. Ivesi lokuqala. Bodoma sowufikile mothi unasibanyoni uze nalo lesiNdebele. Ngiphethe lesikhuwa, Bishop. Phethe lesikhuwa. Hallelujah. Zolo nasishumela. I'm sharing my last night's message. Amen. This is the message I shared last night. And masiloko sicula la kuthi kimi no yekela le banikele yayizolo. Hallelujah. Sizobusiseka sonke. Amen. Right, anyway, funda ke chapter number 7 from verse number 1, and please bazalwane silalelisise kakhulu because bazalwane, the Bible says the word of God is a lamp unto our feet and a light unto our path. Without the word of God, we are in the dark. We may see things, we may see people, but without the word of God, we are in the dark. Hallelujah. Funda ke, funda ke. Incwadi yabaseKronike chapter 2 beKronike besibili chapter 7 verse 1. Isihloko sayo, the dedication of the temple. What was dedicated, bazalwane? That it was the day of temple dedication. Ne? Ineyahilwe ifi ilipila. Hallelujah. Solomon o ile a ifa sebaka sa gore a age tempele e be ke e pila a be a emisa letsatsi gore. E tla dedicatwa neng? E tla neelwa neng? Tempele. Somebody say temple. Temple. Hallelujah. Say temple. Temple. Hallelujah. Say, "I am that temple." I am that temple. Hallelujah. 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 After Solomon. Funda le verse, funda le verse. When Solomon finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the temple. The priest could not enter the temple of the Lord because the glory of the Lord filled it. 3. When all the Israelites saw the fire coming down and the glory of the Lord above the temple, they kneeled on the pavement with their faces to the ground. And they worshipped and gave thanks to the Lord, saying, "He is good, his love endures forever." Hallelujah. Hallelujah. On the day Solomon dedicated the temple. Ngelanga uSolomoni wanikezela ithempeli. When Mfundisi, when you read the very first statement, the Bible says, when Solomon had finished praying, Uma ufunda istatement sokuqala siyasho ukuthi uma uSolomoni eseqeda ukukhuleka. He started the dedication sermon started by prayer. Ukunikezela kwethempeli kwaqala ngomkhuleko. He prayed to God, Wakhuleka kuNkulunkulu. And God responded. uNkulunkulu wase uyaphendula. The Bible says the fire from heaven came down, IBhayibheli lithi kwehla umlilo ezulwini. And the fire consumed the burnt offering. Umlilo washisa And there was glory from God that filled the temple. Kwase kuba nenkazimulo kaNkulunkulu egcwalisa Oh, ithempeli. temple of God, may you be filled by the glory of God. Sengathi ungagcwaliswa ngenkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Solomon, the man of God. uSolomon indoda kaNkulunkulu. By the way, Hlehle, the name Solomon Igama elithi Solomon means peace. Lisho ukuthula. The name Solomon Igama elithi Solomon means shalom. Lisho ukuthula. From the word shalom, Ekusukeleni igama elithi shalom. When you remove A and O, Uma ususa u-A and O kusala legama nama ngikhona ukulisho or lithi shlam or but it's shalom. Amen. Lisho ukuthula. This man followed his name. Le ndoda yalandela igama layo. He served God. Wakhonza uNkulunkulu. And that day, Nyamakazi, he made a special duty. Ngalelo langa wenza into ekhethekile. He built God a temple, Wakhela uNkulunkulu ithempeli. A most beautiful temple. Ithempeli elihle kunazo zonke. And we are told Futhi siyatshelwa he sacrificed 22,000 cattle. Ukuthi wanikezela ngenkomo eziyi-22,000. Hallelujah. Amen. And the glory. This one, ithi, when all the people of Israel saw the fire coming down and the glorious presence of the Lord filling the temple, they fell face down on the ground and they began to worship God, saying, "The Lord is good, his faithful love endures forever." Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Read for me Romans 12, verse 1. Asifundeni kwabaseRoma 12 verse 1. Romans 12. Mawuzukuthi uyalala ungasabi. Angeke ngenze next usukume nje ume ngeenyawo bese ubuye uhlala phansi. If you feel drowsy, you should stand up and sit down. You won't be shocked. Hallelujah. Amen. The desire in my heart is for this church to be taught. Isifiso sami ukuthi leli bandla lifundiswe. Singavangeli phela, sifundise. We should not only evangelize but teach as well. When we teach you, Uma sinifundisa, you get rooted. Uyanzinza. You will stand even during the test of times. Nizoma noma ikhathi zingavumi. You will face the challenges. Uzobhekana You nengqinamba. will grow for being mama's baby. Uzokhula ekubeni umama womntwana. You'll be an interested child of God. Uzoba umntwana kaNkulunkulu onentshisakalo. Modimo o tla tshepa wena. God will trust you. You will be like Job of old. Uzofana njengoJobe wakudala. God will say to the devil, uNkulunkulu uzothi "You saw kuSathane my daughter, you saw my son. ukuthi umbonile indodana yami Now you uyibonile. want to strip off everything from him. Uthi manje ufuna ukuthatha konke anako. Go try it and don't touch his soul." Uthi hamba uyozama kodwa ungawuthinti umoya wakhe. Nkulunkulu abheje ngawe. God will bet on you. Right, Romans 12 verse 1. Romans chapter 12 verse 1, isihloko, a living sacrifice. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. All right. Amen. Lana bazalwane, Here, brethren, sithola ukuthi uSolomon we find that Solomon wenza umhlatshelo had done a sacrifice to dedicate the temple. ukunikezela ithempeli. Now uPaul Now Paul uthi ngiyancenga bazalwane says that he urges the brethren ngobubele bukaNkulunkulu. with the patience of the Lord. Akathi ninikele ngeyinkomo njengoSolomon. He's not asking you to offer Uthi candles. ninikele imizimba yenu He says you should give away your body ibe umhlatshelo to be a sacrifice othandekayo One that is nowamukelekayo kuNkulunkulu and acceptable to the khona Lord, kube ukukhonza kwenu kokuqonda. so that it should be your proper worship. Le verse, This verse, akathi uPaul ngiyancenga ukuba nijoyine i-LTM. he's not asking you to join LTM. Umuntu ojoyinile kulula hagulula ahambe kodwa umuntu ozinikele, A person who has joined can go away, but umuntu ozinikele but a person who has given themselves away, akana plan B. they don't have any other plan. Hallelujah. Amen. Wena ngenile. Once you have entered, you have entered. Hallelujah. Amen. Mfundisi uyangishaya, ungivuse ebusuku uyangishaya. Ngithi mntanami, khethile. Once you have chosen, you have chosen. Kuyakhoneka ukuthi ulahle indoda noma umzali. No mntanami Can you wena. leave your man even when you are a Christian? Uthi ngiyancenga bazalwane ukuthi nizinikele. UPaul Mabhena ukhuluma namathempeli. Uthi nina zinikeleni nibe umhlatshelo. Hallelujah. He urges you to be a sacrifice. Uthi khona kuyoba kukhonza kwenu kokuqonda. He says that will be your proper worship. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Asifunde 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Asifundeni kwabaseKorinte chapter 6 verse 9. Ngathi uphinde ngicacise indaba yami yethempeli. Hallelujah. Look at your neighbor and say, "Hello, temple." Bheka umakhelwane uthi sawubona thempeli. Ayi uyangihlolozela ungathi temple uyangihlolozela. Hallelujah. Amen. Chapter number 6 Isahluko se-6 and then read. Hey ulokhu uzongifundele nge verse 9. Ngesindebele lapho yabo vela bomahamarungu. Ate yeke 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 yeke. Awufunda uverse number 19. 1 Corinthians 6, verse 19. Yes. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okinini? Look at your neighbor and say, "Hello, temple." Bheka umakhelwane uthi sawubona thempeli. Hallelujah. Amen. Qhubeka mama funda. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okinina enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na? Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Hallelujah. Amen. Sithola lana bazalwane Paul utshela abazalwane beKorinte. We find Paul talking to the brethren of Uthi Corinth. anazi yini ukuthi imizimba yenu He says, "Do you not know that your bodies uthi ithempeli likamoya are the temples of the Holy Spirit, ophila phakathi kwenu the one who is alive in you, onawunikwa uNkulunkulu. the one whom you were given by God?" Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. This you must know. Lokhu kumele ukwazi Kulomhlaba esiphila kiwo. that in this world that we live in, It's festive time now. isikhathi sama-festive. Hallelujah. Amen. Abalingeka abalingeka abantu. People are getting tempted. And ngiyamangala mina iningi lilingeka ngento eyi-one. I am surprised that the most are tempted by one thing, Nengqingqingqing. drinking alcohol. Hallelujah. Amen. Take care of yourself. Zinakekeleni. You are the temple of God. Ningamathempeli kaKristu. People are not allowed to sleep around Abantu abavumelanga ukulala noma ngabe kuphi and come to church. bese beze esontweni. No, bazalwane. Amen. Cha bazalwane. Hallelujah. Amen. Be mindful of this temple. Qaphela ithempeli lakho. Hallelujah. Amen. Wahamba ungena ngena ey'ntweni. You should not find yourself in a lot of things. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Bye. Abantu abomele nomthandazo bahamba bathandazelwa noma ubani. There are people who just are thirsty for prayers and don't mind being prayed for by just anyone. You must be mindful. Mele uqaphele. You are the temple of God. Uyithempeli You likaNkulunkulu. cannot mix God with things. Awukwazi ukuhlanganisa You uNkulunkulu cannot mingle nezinto. God with idols. Awukwazi ukuhlanganisa uNkulunkulu ney'thixo. Hallelujah. Amen. You are the temple. And iBhayibheli lithi you are the temple of the Holy Spirit. IBhayibheli lithi ningamathempeli kaMoya oNgcwele. In other words, inside of you is a dwelling place of the Holy Spirit. Ngamanye amagama phakathi kwakho indawo yokuhlala kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Amen. God works more alone when he's powerful. Works more powerful when he's alone. uNkulunkulu usebenza ngamandla uma eyedwa. Don't mix God with things. Ungamhlanganisi He nezinto. is a jealous God. UnguNkulunkulu onesikhwele. He's a jealous God. uNkulunkulu onesikhwele. Hallelujah. Ukukholwa asinto echeap. Faith is not a cheap thing. Believing in God is Ukukholwa not cheap. kuyalwelwa ukukholwa. You fight for staying in God. Hallelujah. Amen. Abantu namhlanje benza ubukelemnyana. There are people who are cunning in their ways. Athe mfundisi niyazi ubaba kwami akakholwa. Ubaba kwami akakholwa. Manje ngibone ukuthi ngimthobele njengoba iBhayibheli lisho ukuthi nje sindlulisa abantwana. Mali uyokulimale nini for ukholo? And they'll say that their spouses are not saved, so they should adhere to their traditions. Uyokuzwiswe nini ubuhlungu ngenxa yokholo? When will you suffer for your faith? Mina ngazi club impama la ebusweni. As for me, I have been slapped before For ukholo. just because of believing in God. So ukholwa too much. They say you believe way more than you should. They will tell your father. And ubaba nakafika And when my father would arrive, angamtsheli yonke into. they would not even tell him the whole story. Jisa mpama. He would have already slapped me. Ubuzenza uJesu la endlini. They would say I try and make myself Kancane Jesus. kancane, hi hi uyathandaza uya. They would say little by little I pray. Ngelinye ilanga simnika ukudla akakudli. They say sometimes they give me food and I Ngithi don't eat it. ngiyazifastela ngifuna uNkulunkulu angincede. Those times I would be fasting so that God would help me. Mama mina ngokumamsebelethi. My mom was a witch doctor. Hallelujah. Mamsebeletsi. You are right. Listen, you are right, you are correct. They all belong to one section. It's just they differ. Bayahlukahlukana kodwa babelonga Now, kwi-section when you eyodwa. say a witch doctor, the first person to look at you was my wife. Amen. Hallelujah. A witch doctor is somebody who works with magical powers. Umthakathi, umamsebeletsi, umuntu osebenza ngamandla, magical powers. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. My mom would slaughter Umamami bekahlaba and apply the blood bese agcobe igazi upon people. ebantwini. There was one guy, Skosana. Bekunomunye omunye umuntu That guy stabbed another one. Bebadlala ama-dice. Mabamoshana lana. That guy wakhipha i-okapi wagwaza omunye. This guy stabbed one guy. I-okapi yastaka la. Nakathi uyayikhipha yastaka yangaphumi. The blade he used was stuck on the skull of the one he had stabbed. Hallelujah. Amen. Leyo minyaka bokugweba uNel. Ababeke abahlala eThema bazazi lapha eHabeki bokugweba uNel. Angadlali uNel. There was a judge that would sentence people. Hallelujah. Amen. Weza lo mfana kuma athi ucela ukuthi bamthandazele azophuma tol or mara uma esungenile la wasitake enhloko yomuntu mara ufuna ukuthi bamxolele ungawari mntana ngikufundisa ukutologa njengoba ngikhuluma isikhathi and ngifuna yonke le tologi yami. This man came to my mom asking for prayers so that he would not be sentenced. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That man Leyo ndoda, okuthathwa ijuba they would take a dove liqundwe inhloko and they would slaughter it. Igazi lakhona lithontiselwe enhloko. And then they will drip the blood on his head. Wayekhumula abe nta. He would get naked Angene ebhavini aguqe. And enter into a bay. Uma mama ngithume My mom would send me ukuthi ngimthele ngamanzi enhloko. so that I should pour water on Sizake his head. siyenze lento sisoyithukusa ibona. Mr. Mabele and I would do it Ekuseni baba very early in the morning. Ecourt ufuneka ngo-8. He is needed at the court by 8. Half past 6 ibhavu. 6:30, he would be on the bay. Naphi igazi lejuba. He would have the blood of the dove. Naphi 20 litre yamanzi. He would also have the 20 liter of water. Hayi awarm Kgadebe. Not hot water. Cold from the tap. Amanzi abandayo aphuma empompini. Bozwe indoda ikhale ngathi keyboard. You would hear him crying as if he were a keyboard. Mina umama bekathanda ngisho nguye mamsebelezi yena bekasho modimo ntate manko modimo abotsokodo modimo mona ngimtshele mina mangithini mangina athi usho ubaba uJesu ezulwini. My mom would also pray as well and call upon God. Mina mangithi angikwazi athi ngisho ubaba wethu osezulwini. And if I said I didn't know how to, she'd tell me to say the Lord's Prayer. Wethu osezulwini mude kanjani. Do you know how long the Lord's Prayer is? Ithi baba wethu osezulwini maliphathwe ngokungcwele igama. I would say, Lord in heaven, may your name be upheld in reverence. Hallelujah. Amen. Abantu beze kumamami. People would come to my mom, And lento yayibasebenzela. and these things would work for them. Abantu ngaleyikhathi bebaletha ama-present kumamami. People would bring gifts to my mom. Bazobonga amaphoyisa namatishela beze bazobonga. All different kinds of professions, they would come and thank her. Bathi umamjele usebenzele. They would say Mam Jele has worked for Lento them. beyibasebenzela. What they were doing was working for them. Hallelujah. Amen. I only realized now Ngilemuke sekumanje ukuthi no bokungazijuba namanzi. that no, it wasn't just the dove and water. Bokukukholwa kwami. It was her faith. Nyamakazi, I can give you this key. Ngingakunikeza lesi sikhiya Nithi hamba uye court. and tell you to go to court. Nithi namhlanje And I'll say today, uyokhila lo mnyango meyithatha lesikhiya. I'll say go and take this key with. La mazwi ne-confidence These words and my confidence nalesikhiya and this key sivusa ukukholwa kwakho. would activate your faith. Uma bakubiza uma ngaphambili And as they call you to come forth, you remember amazwi ami. ukhumbula my words Ukhumbule nesikhiya. and remember the key as well. Sibona boBrown Mokgotsi batshobelisa izinto ngespeed. We see the Mohotes taking up, swallowing things Sibona quickly. boMalema baphuza amanzi abrown. We see the Malemas drinking brown water. Izinto abanikwe zona. Those are the things that they have been given. That is why wena Nyamakazi Yingakho, kahle kahle when speaking in truth, awudingi imfundiso zokubhekisana. you don't need a pastor to lay hands on you. Kunamandla uNkulunkulu akudala nawo. There's power that God has given you from birth. La mandla awukukholwa. This power are your faith. Yini ukukholwa? What is believing? Ukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. It is being convicted of things to come. Ukukholwa Faith ukuthi nginomntwana ngingakamboni. is believing that you have a child even before you conceive them. Ngiwumntwana haleluya. Uye kudoctor athi angiboni next. You go to the doctor and they'll say they see nothing, Mara wena uthi khona into ekhona. but you say there's something present. Uthi khona into ekhona kunganamnyakazo kungana next. You say there's something inside even without any signs or movement. Ngoba umnyakazo kumele uqale ekukholweni kwakho. Because signs should start with your faith. That is why the Bible says Yingakho iBhayibheli lithi walk by faith, lithi hamba ngokukholwa, not by sight. hayi ngokubona. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Have faith in God. Iba nokholo eNkosini. And I'm speaking to the temple of God. Ngikhuluma nethempeli I'm likaNkulunkulu. speaking to the temple that indwells the Holy Spirit of God. Ngikhuluma nethempeli kule kuhlala umoya ogcwele. Have faith. Iba nokukholwa. Jesus, my God. Noma yiphi impi obhekene nayo. Whatever battle you are faced with, Remember the God you serve. khumbula uNkulunkulu omkhonzayo. Nakona lokho Just that on its own kuyavusa ukukholwa kwakho. activates your faith. Uthi I am a child of the living God. Uthi ngimntwana kaNkulunkulu ophilayo. And nothing is impossible with my God. Uthi akukho kungenzeki kuNkulunkulu wami. Anything and everything is possible. Uthi konke kuyenzeka. My Jesus. Anything. Uthi nanoma yini. Hey kunencwadi kaJeremiah ngiyayithanda bazalwane. There's this book I love in Jeremiah. Chapter 32 verse ka17. Isahluko sika 32. Ithi oh Nkosi uJehova. It says, "Oh Lord, my God." Ithi bheka It says, "Look, wenzile izulu nomhlaba you have formed heavens and earth ngamandla akho amakhulu. with your mighty power. Akukho lutho There is nothing olukwehlulayo. that can defeat you." I feel like challenging anyone in this house right now. Ngizwa ngathi nginga-challenge wonke umuntu okule. Ukuthi lento obhekene nayo That whatever it is you are faced with, uzoyidudula ngokukholwa. That you will conquer by faith. Haleluya. Amen. Haleluya. Kudala usathane akufanele ekhoneni. It has been long since Satan has cornered Afune you. ukuthi uloku ubalabala ubalabala. He wants to keep you complaining. Jumping from one church to another. Uya ushintsha amasonto. Jumping from one muruti to another. Ushintsha shintsha The abafundisi. problem is it's not about those things. Inkinga akusiyilezo zinto. The problem is your faith. Inkinga ukukholwa kwakho. Ukukholwa kwakho Your faith kwenza into ezingekho zibe khona. will make things that are not present to be present. Kholwa kwakho mntanami Your faith kwenza okungekho kube khona. will make things that are not present to be present. Izinto ezinzima zilunge. Things that are difficult will be sorted. Listen to me and listen carefully. Ngilaleleni ngilalele kahle. The little David, bazalwane, uDavide omncane what made him to face the gigantic Goliath okwamenza abhekane noGoliath is because omkhulu he believed in his God. yingoba wayekholelwa kuNkulunkulu. Face your Goliath. Bhekana noGoliath wakho. Tell your Goliath in the eye. Umtshele emehlweni Ukuthi I'm a child of the living God. ukuthi ngimntana kaNkulunkulu ophilayo. I'm a child Ngingumntwana of the living God. kaNkulunkulu And then ophilayo. namhlanje the Bible reveals something amazing. Today the Bible lisikhombisa okuhle Ukuthi you are the carrier ukuthi wena ungumphathi of the Holy Spirit of God. Uphathiswe umoya ongcwele kaNkulunkulu. You are the carrier. Lithi wena uphathisiwe. Hallelujah. Amen. The Spirit doesn't walk beside you. Lithi umoya ongcwele akahambi hlanu kwakho. He's inside. Uphakathi kwakho. My God. Ay, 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 ay. It's inside of you. Lithi umoya ongcwele uphakathi kwakho. Lezinto noma lezincinga kufuneka zibe phakathi kwakho. These thoughts should be inside of you. Ukuthi I'm not alone. Ukuthi angihambi ngedwa. I'm not alone. Ukuthi angingedwa. I'm with God NginoNkulunkulu. Who's ever alive, uNkulunkulu ophila njalo, who's taking care, who's onginakekelayo, with me. Onami. He fights for me. Uyangilwela. He's a great I am. He's uNkulunkulu omkhulu. Jehovah Shalom. UnguJehova He's the wokuthula. God, my peace. UnguNkulunkulu ukuthula His kwakhe. peace Ukuthula kwakhe is louder than any noise that is in the world. kudlula wonke umsindo khona. When he speaks, Uma ekhuluma, I find rest. Ngithola ukuphumula. Jesus. Angeke ube isiphithiphithi somzalwane. You can't be a busybody Christian. Hallelujah. Jesus. Ngeke ube isiphithiphithi isihlangana nhloko somzalwane. You can't be a busybody Christian. Hallelujah. Amen. Because the God who is inside of you Ngoba uNkulunkulu ongaphakathi kwakho is your teacher. Ungumfundisi wakho. He's your advisor. Uyakweluleka. He's your counselor. Uyakweluleka. Hallelujah. Amen. He tells you where to open your mouth and speak. Uyakutshela la khona ekumele uvule umlomo He tells you ukhulume. when to shut up. Akutshele la khona kumele uthule khona. He's God, UnguNkulunkulu, the Holy Ghost. umoya ongcwele. He's God, UnguNkulunkulu, the Holy Spirit. Umoya ongcwele. He's God, UnguNkulunkulu, the advocate. Ummeli. Hallelujah. Amen. He speaks on your behalf Uyakukhulumela through you. Kuwe. Mara bazalwane, ngizwa. He speaks on your behalf. Uyakukhulumela kuwe. Uthi uJesu, Jesus says ningakhathazeki that you should not be worried uma banise ey'gcawini zenkantolo. When they take you to court. Uthi ngoba umoya ongcwele He says because the Holy Spirit uzoninika okufuneka nikusho. Will tell you what to say. Angeke eze njengomunye umuntu. He won't do as people do. Kodwa is It's right inside of us. Ungaphakathi kwethu. Umangale mawukhuluma. My God. Hallelujah. Jesus. Ukhulume iwisdom. Ukhulume ipower. Ukhuluma amandla. Because the God, the Spirit, Ngoba uNkulunkulu uMoya oNgcwele is inside of you. ungaphakathi kwakho. Hallelujah. Jesus. Yazi ngikhumbula indaba yami. Nami ngithi khoma dot dot dot. Now you need to call. I'm also putting a comma Ukuthi amathambo that the bones, ahlangana. the Amen. bones were Kwazwakala joined together. ubugumugumu bamathambo. Amen. There was rattling of the Isikobho bones. sahamba sayofuna umlenze nesandla sayofuna iy'mbambo kwaba obunye ubugwenqegenqe kuthiwe emva kwalokho kwaba nenyama kwaba nemisipha haleluya emboza neskeleton. There was, Ivesi lalivala lithi, "But there was no spirit." Bewungekho umoya. Jesus. My God. Mabhele ingozi enkulu bhuti wami. A great danger Kuyasonteka umoya engekho. is the fact that you can come to church and serve how the Spirit is not within you. Kuyashumayeleka umoya engekho. You can preach without the Spirit of God. Kuyaculeka You can sing umoya engekho. without the Spirit of God. Ligcwala ibandla libe four times this The church can be filled umoya engekho. without the Spirit. Bayaphi umoya ongcwele? Where did the Spirit go? Wacula lo muntu madoda angimazi nokuthi ubani igama lakhe nokuthi uhlala enhleke anginandaba nalo kangifuni nokukwazi kodwa uthi imimoya ngemimoya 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 waya siyabona kuyajampiwa siyabona kuyadenswa siyabona. We can see people jumping up and down. Kunento eshodayo. There's something missing. My God. Ay. Abantu badakwa basonta. You see Kunento people who are drunkards, but they serve kunento God. kumele ibakhuze ayikho. There's something that is missing that's supposed to reprimand them. My God. Abantu bazondane basonta ndawonye. People will hate each other while they serve together. Haleluya kunento engabakhuzi. There's something that is not reprimanding them. Kunento engathi hayi. There's something that is not saying no. Jesus. Angenzwa njani? They'll say, "You don't do me like that." Ngenzwa njani? You don't do me like that. Ubhut boy lekhathi asaphuza. My brother, good boy, while he was drinking, when he was too angry, he'll say that he's not scared of anyone. Akasho njalo siyashifta ngoba kusho ukuthi sekufike. When he says that, we would all move away from him. Bethane baze babophisane. They will beat each other up until they hand each other People to the from the police. Same church. Abantu abaphuma ebandleni elilodwa, Bagijimisane emakhona. they will take each other to court. Batshela iy'hlobo zabo ezingakholwa They will tell their relatives that are ukuthi la not saved, sonta khona bamhlupha kangakanani. That where he's serving, they're not treating him well. Malume ngakutshela ngathekela lezinja. And then they will advise him to let go of those dogs. Wakwayibona phi nje efaka ithayi? Have you ever seen a dog with a tie? Athi dala ngakutshela ngathekela lezinja uze la bheka thina siphuza sonke uyabona lento zisifakela amehlo lezi. Lo moya wokungaxolelani usifakela amehlo. The spirit of not forgiving each other is making a show of Athi us. mina ngiyaphuza ngebhodlela hayi ngeglasi ngebhodlela nangiqeda nginike lo naye abamba athi mbombombo anike lo mara nina abazalwane enisula ngethishu. They'll say we share the same bottle, but Christians don't do. Smartest people in the world, Abantu abahlakaniphile they emhlabeni fail to forgive. bahluleka ukuxolela. Abahlebi kujibiri. kusathane. They gossip like there's no tomorrow. Bahlebe nama-leader wabo. They gossip even about their leaders. Wakwabona umuntu ahleba unina? Have you ever seen Wakwabona a umuntu person ahleba uyise? gossip about their mother or father? Atshele omunye umfundisi wesinye isigodi, "Eyi, yazi ngabe siphethwe uwe ngabe sesikude manje, isolo silalela lo muntu." They'll tell another Sengumuntu. pastor. And nalezaki mathi muruti mfundisi akathi muntu phela bokufuza ukuthi muntu ngizokukhomba ukuthi ngumuntu, solo silalela lo muntu. Hayi, hayi, yazi ngathana kuyatshentsheka, akutshentshi next, uzonqotshwa yimi wena. Akutshentshi next, tshentshana kutshentshana, ufuna ukwenza umathanda yimi induna la ngiyindu. Hallelujah, hallelujah. Umoya kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga nje nabazalwane, One day, brethren, sizokhuluma ngemisebenzi kaMoya Ngcwele. We will speak about the works of the Spirit. Sizoyenza nje i-series ngamabomu. We'll do a series intentionally. Bese sikhuluma ngengozi yokungabi noMoya Ongcwele. And then we'll talk about the dangers of not having the Spirit of God. Ibandla elinganamoya ongcwele. A church without the Spirit of God. Hey, bazalwane. Amen. Ingozi enkulu. Hallelujah. Ingozi enkulu. It's a great danger. Kwenzeka into ezixaka uSathane. Things that even shock Satan happen there. Khulunywa izinto ezixaka uSathane. They talk things that shock even Satan. Hallelujah. Amen. Because umoya kaNkulunkulu awukho. Because the Spirit of God is not present. Ladies and gentlemen, I'm here this morning Manene namanenekazi ngila namhlanje to say to you, ukuthi kini Solomon uSolomoni believed in prayer. wayekholele emthandazweni. He prayed to God. Wakhulekela He kuNkulunkulu. dedicated the temple. Wanikezela And ithempeli. God responded uNkulunkulu wase uyaphendula with fire from heaven. ngomlilo owehla And the ezulwini. temple was filled with glory. Ithempeli lagcwaliswa When you read ngenkazimulo. from other versions, Uma ufunda kwamanye it will ama-versions tell you that the temple lizokutshela ukuthi was ithempeli filled with the glorious presence of God. Ukuthi lagcwaliswa ngobukhona bukaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. You are the temple. Wena uyithempeli. All that is needed from you. Konke okudingeka kuwe. Phuma emdlalweni. You should stop playing. Yekela ukudlala. You should stop playing Ube serious ngoNkulunkulu. And be serious about God. Usitshela ukuthi Satan, You should tell yourself that you've done Satan what you wanted to do with my life. ukuthi sowukwenzile obewufuna ngempilo It's yami. up to here and not further. Kuphelela la akusayi phambili. From now on, Ukuthi kusukela namhlanje I dedicate my life. nginikezela impilo yami. I dedicate this temple. Nginikezela leli thempeli. I officially, Nginikezela ngokomthetho, ngokomthetho this temple ithempeli leli into God's work. engilinikezela emsebenzini kaNkulunkulu. Now Moya Ngcwele esefikile. When the Spirit of God is present, Hallelujah. Amen. He becomes your teacher. Uba ngumfundisi wakho. Let me put it this way. Mangibeke ngalendlela. When the Holy Spirit, my God, my God, when the Spirit of God has come, Uma uMoya oNgcwele sefikile, He becomes your Jesus on earth. uba nguJesu wakhe emhlabeni. Angisho Petro naboJohn bebahamba noJesu. Petrus and Jonas walked with God. Bamxhawula badla naye benza konke. They would greet him and eat with him. UJesu Jesus wasuyahamba. left. Before Jesu ahamba, Before Jesus left, uthi kubafundi bakhe, he says to his disciples ningastress. that we should not worry. Mina mangihamba, He says, when I leave, i-colleague yami umuntu engisebenza naye, olingana nami one who is equal to me, Peter, Peter. Uthi fanele ngihambe He says, I should leave ukuze ucolleague eze. So that umuntu engisebenza naye azoza. Uthi loyo He says that one uyonifundisa konke, will teach you all you should know. anikhumbuze He will konke remind you of all that you should be reminded of. Engitshele kona. Amen. Of everything that I have told you. Spiritless people are missing a lot. Abantu abanganamoya ongcwele bayaphuthelwa. Spiritless Christians Abazalwane abanganamoya are missing a lot, baphuthelwa okuningi. Are missing great things Baphuthelwa izinto ezinkulu. Ezenziwa umoya kaNkulunkulu. Things that are done by the Spirit of God. They are countless. Baningi, They are so many and powerful. Baningi futhi banamandla. That's the message I shared last night. Umlayezo engiwabile kizolo. And even this morning, Futhi nanamhlanje I'm saying to all of us here, ngithi kithi sonke sikhona tell God the truth. Ukuthi tshela uNkulunkulu iqiniso. Hallelujah. Amen. Angazi. Ukhona oke waba yisoja la phakathi kwethu? Do we have anyone who has been a soldier before? Angazi ke ngizwa batsho amasoja. I'm not sure, but I heard that soldiers, Mabangangithola ngigqoke impahla zamasoja or le i-camouflage, if they find me with their attire, bayangikhumulisa. They would take their attire off. Eyami mos why? Why are they asking me to take it off if it's mine? Ngithenge emakhuleni or ngithi Bezingekho isikhathi leso. Bezingekho isikhathi leso. And mina mangizicabangele yazi ngithi you cannot dress like a soldier Awukwazi ukugqoka njengesoja ungasiso. Ungelona isoja. Even people who attack you, they can grind you to pieces Nabantu abakuhlaselayo bangaze baqede. Because bacabanga ukuthi silwa nesoja. Because they will think that they are fighting a soldier. Kanti bazolwela nenkukhu nje. But they're just fighting an ordinary man. Ungalingi uphathe igama likaNkulunkulu You should not confess the name of God unganamoya ongcwele. Without the Spirit of God. Uma isitha sikuhlasela, When the enemy attacks you, siyokuhlasela sikuvithize siqede. He's going to attack you and Ngoba defeat you. sicabanga ukuthi silwa nesoja eliqualified. Because he's going to think that he's fighting a qualified Kanti soldier. umuntu ocamouflage nje. But you're a person who's pretending to be something they are not. Ngena ungenisise. If you want to be part of, be a part of completely. Jesus once said, as I close, uJesu wathi sengivala. "No man can serve two masters." Wathi ake ayikho indoda engakhonza amakhosi amabili. It's either you hate the other one and you love the other one. Uthi uzozonda omunye uthanda omunye. You cannot have the same love for both masters. Uthi angeke ube nempilo yabaphathi bababili. The young man ubenza i-declaration la. The young man who was doing the declaration, He quoted to Joshua 24:15. Uquote uJoshua. UJoshua uthi, "Choose uJoshua uthi khethani whom do you want to serve?" Ukuthi nifuna ukukhonza bani. You cannot be a mzalwane on Sunday. Awukwazi ukuba umzalwane ngosonto. Hallelujah. Amen. And be an unbeliever during the week. Bese ungabi mzalwane phakathi kweviki. Unhloboni kapende. What type of paint are you? Hallelujah. Choose. Khethani. Don't allow the deceiver to deceive you. Ungavumi umkhohlisi akukhohlise. Ukuthi no nami ngikhonza noJele. That I also serve at Mr. Jele's church. Engangena bazalwane. Amen. I'm not saying I'm better than other people, but mntanami ngangena, ngangena. Angithi ngingcono kunabanye abantu, but I chose to. That's why nabobhuti wami, nginabo abobhuti wami mina abadala kunami. I also have brothers who are older than me. Unomakhosi batsho wathatha isikhwama sakama naye sekuwumamsebeletsi, mara ngazi umamsebeletsi onjani ophuzayo. They said my brother inherited my mother's gift, but I don't know what kind because he drinks. Uma bekangaphuzi tshali. My mom did not drink. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Manje abantu bayazithanda izinto. People like things. Sengathethe leso sikhwama. He has inherited that gift. Haleluya. Amen. Uyabona bo right now uthi witch doctors nasi isikhwama. Amen. Haleluya. Amen. Kuke kube nesikhathi kuthiwa kwenza umgidi uyahlamba. There will be times when they have a ceremony where they slaughter. Asihluphani nithi nabo, asihluphani. We don't bother them. Haleluya. Amen. Athi halo ngeke ayingene ule emandebeleni, ngeke ayingene. They will know that we will not be part of. Caca mzalwane. You should choose and be clear. Caca peacefully. You should be clear. Ngihlale ngisho mina ukuthi ungabe ubatshela uma ibhokisi lila. I always say that you should not say once the coffin is here. Bazokuphonsa ngempama. They will Ngoba slap these you. people are in pain and wena uzobatshela ukuthi le nto le i-wrong. Amen. Bazokubeka. They will beat you. Funeka ngesikhathi esirayo. You should in the time that is allowed. And ungathi abo bakujele bathi. You should not say the church says. Ngabethwa hanoch, angisafuni ukubethwa. I've been beaten enough. I don't want to anymore. The nice language In language ekahle, ethi ukukholwa kwami you should say that my faith akungivumeli does not allow me ukuthi ngenze le. to do these things. Uphume kamnandi ena kuyoba mnandi ana. It won't be nice. Kodwa manje iBhayibheli ihlonipha uyihlo nonyoko. Manje njengoba uthi uphume eceleni njengoJesu, nje ngiyasiyekelela. Hallelujah. They'll tell you that the Bible Bayagwajisana, to your bayathusana. parents. Amen. Bathi uzofelwa abantwana yini yini, futhi wena umakoti uze ngeyinkomo la. Kuningi abantu abakhulumayo. They will try to intimidate you. Ugcina confused. You will end up confused. That is why Yingakho, you need the Holy Spirit of God. yingakho udinga umoya ongcwele. Okuzothi uma bathi bayaconfuse. So that when they try to confuse you, Ngcwele, don't stress. the Holy Spirit will tell you not to. Same time, same place. Ngaleso sikhathi kuleyo ndawo, But bayagwajisa. they'll try to intimidate you. Mara niyangizwa bazalwane. Amen. My God. Ah, Jesus. Kwathi inkosi uNebukadnezar akhihlisa abagweba aqhaqhazela ambashile. When King Nebuchadnezzar was shaken, Bathi bizani abesana bezena, bizani abesana. he called for them to be brought to him. Beza ngenhlonipho. They came with respect. Bathi nabesana, yini nabesana. And they said, "You boys, Ikona ngimisa umthetho nizongidelela la. why do you go against my statutes?" Bathi uyabona umlilo loya uyophindwa kayi-7. He said, "We will make And ngifuna fire. ubona ukuthi lo zimu wenu uzoniphunyukisa na. I want to see if your God will rescue you." Same time. Kuleso sikhathi, Bathi mana njalo Nkosi. they said, "God, be as you are." With respect. Ngenhlonipho, With respect. ngenhlonipho. Abazalwane lento kungabi nomoya ongcwele bayahlupha bamosha izinto. Brethren who don't have the Holy Spirit tend to ruin things. Angiyi mina kulamadimoni wenu. They say they are not going to our Bathi demons. uyakudelela kanjani? Inensindiso yakho. Amen. They will see your disrespect and say it's because you are Abafana saved. nabo. Amen. But those boys, Bathi Nkosi sicela ukuphendula. they said, "We would like to be allowed to answer." Aze abanike i-chance athi yakhulumani khulumani. And then he gave them the chance. Amen. Bathina sinoNkulunkulu esimkhulu. They said, "But we have a God we serve." So angeke sikhoze, asingeke sikhone, asikhuliswanga kanjalo. So we cannot, Ngeke sikhone ukukhothamela lesithombe. we cannot bow down to your image. And njengoba Nkosi wena ubona ukuthi usilahlele emlilweni, kulungile uNkulunkulu wethu uzosilwela. And if you see fit to throw us in the fire, it's fine. God will rescue us. Aphelekezelwa umoya ongcwele. Those words were accompanied by the Spirit of God. Ashaya enhliziyweni. They hit the heart. Umoya ongcwele ukhuluma nakule nkosi. God spoke even unto this king. Uthi, but what if Uthi kungabanjani? labantu ba-right? These people are telling the Khona truth. manje labantu bama-foreign abala wena uyabahlukumeza. These people are foreigners, but you are abusing them. Mara waziqinisa nje. He toughened his heart. That's why Yingakho uma ushumayela kufika umuntu kuba ngathi uyalwa, usheshe ulwe back. When you go around preaching and there are people who oppose you, you should not be quick to fight back. Omunye wenzwa isitha sifuna ukuvala umnyango ukuthi angancedeki. Sometimes the enemy wants to close the door so that those people cannot get saved. Bengixoxela ukaMabhena kwenye ilokhuzi clip ngabona omunye umfundisi ashumayele ebhasini. I was telling Mr. Mabena that I saw a clip where there was a pastor was preaching in the bus. A man about my age. Indoda ecishe ilingane nami. Aphethe neplacard ibhalwe "Jesus Saves." He had a poster that was written "Jesus As Saves." he was preaching la ebhasini kule passage, Uma esashumayela ebhasini, there was this young man. Bekunendoda He encane. was talking over the phone. Bekakhuluma nefoni. And uma azosondela ngakuye, And when he was preaching near him, this man shouted at the old man, le ndoda encane yathethisa "Don't ubaba make omdala. noise, can't you see I'm on the phone?" Yathi ungenzi umsindo ngisefonini. Wajika lo baba lona. This man turned Wabuyela lena. and he went the other way. Angakafiki nalapha lo mfana wasukuma. And before he reached where he was going, the What boy had can't you already hear? stood I up. tell you. Wathi awuzwa yini ngikutshela Don't make noise, I'm in the phone. ukuthi ungenzi umsindo ngisefonini. Nethi lo baba nakathi uyaphendula. As this man was about to answer him, Wamshaya ngempama bazalwane. he had already slapped A him. full slap, uyazi. Amen. Impama egcwele. Lo baba, This man "What do you want to hit me again? wathi ufuna ukungishaya futhi You want na? to hit this side again?" Wathi ufuna ukushaya ihlangothi elinye na? But no. Wathi cha cha. Washutha le placard yalo baba wayiphonsa phansi. He took the poster that he had. Uyazi nangiloko ngibukele. As I was watching, Ngathi ngiyabonga baba akusiyi ungithumela. I thank God that he did not send me to that bus. Lo mkhulu wayeyidobha futhi le placard. This old man went to pick up his poster. Athi "Jesus Saves." Wathi uJesu uyasindisa. Sure. Asakhuluma njalo. As he was talking, Same time, kuleso sikhathi, the young man turned wambheka. Indoda encane yajika And I'm looked at sure him. umoya kaNkulunkulu watshela the old man. Nginesiqiniseko ukuthi uMoya oNgcwele watshela le ndoda endala Ungalwi naye mncede sowubanjiwe. that you should not fight with him but help him. Wasukuma lo mfana. This boy stood up. But I didn't mean to hurt you. Wathi bengahlosile ukukulimaza. Athi last angazi uthe or uthe last 2 weeks back besingcwaba umama manje kungena ifoni bangitshele enye inkinga and manje I'm just fed up. He explained as to why he reacted the way he did. The old man uthi, "Young man, God can save you." Indoda endala ithi inkosi ingakusiza. Uthi, "Can I pray with you? Can I pray with you?" Wathi ngingakhuleka nawe. The very man who slapped the old man Yena lo oshaya indoda endala lifted up the hands. waphakamisa izandla. And the old man began to pray for him. Indoda endala yaqala Uma ukumkhulekela. lokamkhulekela, As he was praying over him, tears fell from the young man. Kwaba nenyembezi ezilesizekayo. Sebaqedile ukumthandazela. And once they were done He praying for gave him him, a warm hug. wase uyamhaga. Kuyaliwa bophelo ke ntwa. Life is like a battle. Labantwana bethu ababhajiwe balwa basithuka benzani. You mustn't take it too much too hard. Our children who are doing things that hurt us, we must not take it to The heart. enemy is trying to block ways Isitha sizama ukuvimba indlela ukuthi bancedeke. so that they should not get help. And the enemy is listening to you. Isitha silalele wena. Hayi kube zange ngithola abantwana. Kube lento yafa iseyincane. Kube lento leyo Sathane uyayibulala. USathane nakafika nelist kuNkulunkulu. The enemy is Athi listening to you inkulumo without zomntanakho them. lezi. And he would say, "These are the things that your child says." Nimbamba ngazo. And then he will use them against you. Speak well. Khuluma kahle. Speak positive. Khuluma kahle. Speak right. Khuluma kahle. Much as we declare here, mntanami. Njengoba sideclare la, Ukudeclare akusiyisitayela, siyifashion. Ukudeclare is not something that is fashionable. We proclaim, Sikhuluma, we decree sikhuluma ukuthi surely God will fight for us. Ukuthi nangempela uNkulunkulu uzosilwela. Ungadeclare esontweni kuphela. You should not only declare in church. Declare in your house. Declare kwakho. Declare over your husband. Ukhulume kumyeni Declare wakho. over your children. Ukhulume nabantwana Declare over bakho. your wife. Ukhulume Declare nonkosikazi over your wakho. situation. Ukhulume phezu Declare kwesimo over sakho. your neighbors. Ukhulume Declare phezu over your kwabamakhelwane. surroundings. Ukhulume la uhleli khona. Uthi uma izinto zenzeka uthi ngishilo. So that when things happen, it becomes a confirmation. Ngishilo. You will say that you have said it. Izinto zenzeka. Things happen. Ngalokhu uthi Nkosi yami, Nkosi yami. You should not say, "Oh my Lord." But you declare in the name of Jesus. Kodwa khuluma ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. Child of God, Mntana may the kaNkulunkulu, Lord help you. sengathi uNkulunkulu Never forget to engasiza. walk by faith. Ungakhohlwa ukuhamba ngokukholwa. I may not understand your situation, Kungenzeka angizwisisi isimo but sakho. listen and listen to me carefully. Kodwa ngicela ungilalele ungilalelisise. The issue is about you. Inkinga inawe. Lithe lela verse eliku-Romans 12, verse number 2. The verse in Romans 12, Ithi niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe ntsha ingqondo yenu. it says that you should be transformed by the renewal of your mind. Your mind must be renewed. Ithi ingqondo yakho kumele iyenzwe kabusha. Think as a child of God. Ucabange njengomntwana wenkosi. Think as a victorious child of God. Ucabange njengomntwana wenkosi onqobile. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi I know the Lord will make a way for me. Uthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongenzela Lento indlela. ungayisho ngoba ufuna ujabulisa ubaba J. You should not say these things to make your pastor happy. Mean it for you, for yourself. Mele uyisho ngokukholwa I uzitshele know wena. the Lord will make a way. Uthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu I uzoyenza. may be down on the dust, Uthi ngenzeka ukuthi ngiphansi but He will raise me up. Kodwa uNkulunkulu I'll be back uzongiphakamisa. on my feet. Uthi ngizobuya ngime And I ngeenyawo. know the Lord will restore me. Uthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongirestore. I know He's still got hope with me. Uthi uNkulunkulu unethemba ngami. I serve the God Ngikhonza uNkulunkulu of a second chance. onikezana amathuba wesibili. Don't condemn yourself. Ungazigceki. Hallelujah. Amen. Don't be hard on yourself, Ungazigceki. but encourage yourself Kodwa zigcugcuzele in the Lord your God. enkosini uNkulunkulu wakho. Let's all stand on our feet. We're about to Asiphakameni pray. ngeenyawo. Hallelujah. It's time for realignment. Isikhathi sokuhlaliseka kahle. It's time for repositioning. Isikhathi sokuhlaliseka kahle futhi. It's time for starting all over again. Isikhathi sokuqala kabusha futhi. Hallelujah. Amen. Please don't be hard on yourself. Ngicela ukuthi ungazigceki. Hallelujah. Amen. Just tell yourself, Kodwa uzitshele my God is the God of the second chance. Ukuthi uNkulunkulu wami uNkulunkulu wamathuba wesibili. And is here to help you. Futhi ukhona ukuzongisiza. Hallelujah. Amen. It's time for us to pray. Isikhathi sokukhuleka. Our God is able, uNkulunkulu wethu uyakhona. Not Babu Jele, Hayi umfundisi uJele. Not Bushiri, Hayi umfundisi uBushiri. Not Mboro, Hayi umfundisi uBhoro. but God alone Kodwa uNkulunkulu yedwa is able to do things. Uyakwazi ukwenza izinto. Hallelujah. Amen. Don't give up on yourself. Ungazipheleli amandla. If uNkulunkulu bekasadiniwe uwe, If God was already tired of you, ngabe sowufile. You'd already be dead. But because God still have this belief in you, Kodwa ngoba uNkulunkulu usanethemba ngawe, you are still alive. Usaphila. Hallelujah. Amen. With our hands lifted up and our eyes closed. Ngezandla zethu siphakamisiwe namehlo avaliwe.